Eeh namukela nakambe ka Master Xitsonga Analyst channel yeah of course ni ta hi khalela hi xonge rhangani loyi hi nga ta hi kha hi n'wi linka na the twins hi tlhela hi n'wi linka na sivara press rhangani and also Gagash. Yeah, so kasi of course ra 24 February as you can see ni scroll ka account ya the twins loko fika ni scroll fana kuma ku na post yin'wana yi nga fika yi tsariwa la ni vheta loko eyi ka gaza kahle kahle no man ta vuya so fika hi vona the twins out of the blue va fika va tsala ku xonge i xonge n'wananga va tshega xonge rhangani va ku nkata ttt eh Triple twins of course okay loko ni fika ni pfula laha ni fika ni kuma ku na xo nge rhangani i fika comment la ka ti-comments laha la fika a nga fika tsala ku nkata T_T_T hi tihomu ni ku e he vana ku ndleka yini kwalaho then the twins va tlhela va ku wa twa ha ni vhete ni vona ku yi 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 suka manjheni ka comment section ni vhete ni kuma ku se yi suke kusuka because vanhu vo tala va fike va swi referensa hi sayiti ngopfu ra siva ra press rhangani ku fana na Ali kwalano a referensa ka mhaka leya Gagash van'wani va lava ku va referensa va Zakwa like va refera ngopfu hi sayiti ra siva ra press rhangani ku yi nge tsaki swona why before hi hlamusela post leyi kahle kahle swi kahle hi endla reference so loko ho hleketa ka reference ya hina yi ze hi kusuka ya Gagash na Sir Press Rhangani whereby a ku na gigi le 17 a yi invite-ini so loko a yi invite-ini yi fike yi posta that post ku hi yena Gagash however endzhaku ka loko Gagash a posta na Xongi Rhangani a nga sungula Gagash of course a posta Xongi Rhangani ka akhawunti ya yena kwalano laha of course a kha a tsale ku a true definition of beauty kwatani mi ri na ku pfumela of course la hi nga ku a a ni tivi ke mara loko se ni yi languta kahle post leswi sweswi hey guys I have so many questions mara it's fine so of course na xonge rhangani a vuya a posta gagash kwalano as you can see a fika ku i mixo lowunene I mean to say good morning So after those two posts ku yi Gagash yi fika kombisa ku Sivira Press rhangani yi fike yi remove that postara ya le 17 even then a vheta yi byela ku yi nga ha ti ka event hi ku hi ku twisisa ka yena ku hi leswi yena a nga swi analyse xiswona Sivira Press rhangani hi ndlela yin'wana a yi twa ingaku u Gagash u ayinana na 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 Xongi Rhangani so sweswiwa loko se hi vuya ka post ya the twins lava va fika va tsala ku Xongi i Xongi n'wananga va n'wi tag va n'wi kata T_T_T so swi na sweswo swi tisa so many questions because the twins i vanhu lava nga na vuxaka bya kahle na seve ra Press Rhangani ma kuma na mhaka leyiwa so leswiwa swi fana so guys swi fana na n'wina ya vavanuna n'wina mi nga ku voneni ka this channel mi kuma ku mina na n'wina hi the brass mi vuye mi tshika nsati wa n'wina endzhaku ka loko se mi tshikanile mina as bra wena imagine as bra wena se ni sungula ku post-etela inani your wife ni kha ni kombisa ku hayi nsati wa mina or ni n'wi ni ku i sasekile and stuff like that ni n'wi compliment and stuff like that ni loko swi nga ku tsakisa wena na ma yi kumela mhaka leyi so mina that's why mi kuma ku I'm seeing ku swandla yi nga chayi kahle na the twins na siva ra press rhangani ka mhaka leyi because swi endla swi hi kwatisa swi nga fiki kahle ka yona why the twins va ku i nkata xonge rhangani nkata vona like out of the blue eyi ku va ku na so many questions guys out of the blue and why xonge rhangani ntsena Hayi, dakwe kofa.